sakit kisah di dado dek mana tangi jo ayam atu adia mana tantu dukungan tentang waktu denai sangko ampunan adia dirimu tatap di tangan membarui manjo mengakabui oi adik nan bahampui usah diagak tenai jo ambun jikonyo adia kabaragia kabur nyampang dak cukui talapak tangan mato joala yo kaden tutu adia lukonan lamo nan adia tinggalkan dan tahankan juo mangko hati dan naik tak seso kabui dia dan sangko ampun juo tak sakit kisah di dado dek mana tangi jo ayam atu pak dia bana dukonan denai tangguh denai sangko ampunan adia kirikan tatap di tangan memharui manjo mengakabui oi adik nan paham usah diagak denai jo ampun jikonyo adia kabaragia kamu nyampang dak cukui talapak tangan mato joala yo kaden tutu adik lukonan lamo nan adia tinggalkan dan tahankan juo mangko hati dan tak seso kabui dia dan sangko ampun juo adia lukonan lamo nan adia tinggalkan dan tahankan juo mangko hati dan tak seso